Pasobra hospital, hopi ta kere, pero hospital ta door di e servicio cu ta duna na pashent, SVB ta cubri e gastonan di hospital. Dus nos tur ta paga prima di basisverzekering ziektekosten. Dus ora un hende bay hospital pa operacion, pa specialista, segun e tarifa palabra, SVB ta paga CMC. Anto, e discusion cu tin na e momento aki ta cu si e tarifa ta suficiente pa por cubri e gastonan di CMC. Ta p'esey minister di GMN a duna opdracht na Nederlandse Zorgautoriteit pa su investigacion pa nos por wak si e gastonan di CMC ta eficiente y cu e tarifa ta yega pa cubri e gastonan. Anto, einan algo a bay robes door cu nos no a haya te dia djawe e rapport integral di Nederlandse Zorgautoriteit. Dus e rapport ey, ami sigur como minister di Finansa ta warda pa nos por studi'e, pa pasa e rapport y nos por wak si en berdad e tarifanan cu SVB ta paga pa cuido di CMC ta suficiente pa cubri e gastonan di CMC. Tanten cu ami no e rapport riba mesa, CMC no ta bay ningun debchi di gobierno, pasobra nan ya caba a tuma contacto cu mi, nan ta pidi 100, loke nan a haci aña pasa, pero aña cu nos ta para ariba, nos mester informacion completo pa wak, ta unda tur e ta bay, cu si realmente e tarifa no ta yega pa cubri tur gasto.